Estas luces que se desplazan como si fueran aves migratorias fueron grabadas por vecinos de la ciudad de Potosí. Sin embargo, hay detalles que les llamaron la atención. Emitían luz propia, tenían un tono plateado y su tamaño superaba al de un ave común. Era prácticamente casi medianoche lo que apareció. Iban, volvían, subían, bajaban, venían otros lados de allá. En el igual, se llama la casa de Monori igual. La situación generó la inquietud en esta familia, que al verlas tan cerca pensó en un posible ataque. O sea, hemos salido, hemos visto, ya nos agarró un escalofrío que lo primero que se nos vino a la mente es nos están atacando. Ha aparecido harto, grupos, no son dos, tres, en un grupo unos 20, 30, en otro lugar así. El caso despertó el interés de una investigadora del fenómeno OVNI, quien llegó hasta el barrio y recogió testimonios. Según explica, también habrían detectado campos electromagnéticos en la zona, lo que a su juicio podría estar relacionado con este tipo de eventos. Se cree que estas están justamente en las ciudades grandes o en las ciudades principales con el objetivo de rastrear o hacer reconocimiento de las actividades cotidianas humanas.